بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مسبب الأسباب، الفاتح للأبواب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الوهاب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأواب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الهادي إلى الصواب، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الجزاء والثواب. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat, rahimakumullah. Puji dan syukur selalu kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan izin, taufik dan hidayah dan inayah daripadanya jualah kita pada saat ini dapat berkumpul di majlis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari pembalasan nanti. Para muhibbin rahimakumullah. الحكمة الثانية عشر من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. ما نفع القلب شيء مثل عزلة يدخل بها ميدان فكرة. Hikmah yang ke-12 daripada Al-Hikamil Athaiyah. Berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, tidaklah memberi manfaat akan hati oleh sesuatu seperti uzlah yang masuk dia dengan uzlah itu akan midan lapangan pikir. Tidaklah memberi manfaat akan hati oleh sesuatu seumpama uzlah, mengasingkan diri daripada manusia, yang mana dia masuk dengan uzlah itu akan midan lapangan fikrah, berpikir. Itulah tarjamah atau makna daripada hikmah yang ke-12 ini. Adapun syarah atau penjelasan daripada hikmah yang ke-12 itu adalah, لا شيء أنفع للقلب من عزلة أي خلوة مصحوبة بالتفكر. Tidak ada sesuatu yang lebih bermanfaat untuk hati daripada uzlah, artinya khalwat, menyendiri, menjauh daripada manusia, yang disertai dengan tafakkur. Nah, para muhibbin rahimakumullah, di dalam diri kita ini ada yang disebut dengan qalbun, hati. Yang dimaksud dengan hati itu bukan segumpal daging yang ada di dada sebelah kiri kita. Tetapi yang dimaksud dengan hati itu adalah sesuatu yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berada di dalam diri kita, yang dengan hati itu kita bisa mengetahui mana yang baik, mana yang buruk, mana yang menuju surga, mana yang menuju neraka. Nah, hati kita itu apabila baik, maka baiklah seluruh anggota tubuh kita. Tetapi bila hati kita ini rusak, maka rusaklah seluruh anggota tubuh kita. Imam Ahmad bin Athaillah menyebutkan di dalam hikmah yang ke-12 ini adalah tentang hati yang rusak. Hati yang rusak itu adalah hati yang seringkali lupa kepada Allah. Hati yang hanya memikirkan kepentingan-kepentingan sesaat, namun melupakan akibat. Nah, ini hati yang rusak. Dan hati yang rusak inilah yang ada pada diri kebanyakan kita. Hati yang demikian, yang rusak itu, kalau ingin selamat, maka mesti diobati agar bisa hati kita ini selalu ingat kepada Allah, selalu ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan selalu memikirkan tentang yaumil akhirah, hari akhirat. Nah, bagaimana caranya memperbaiki hati yang rusak itu? Beliau mengatakan bahwa yang paling bermanfaat, yang paling mujarab untuk mengobati hati yang rusak itu adalah uzlah atau khalwat. Artinya menjauh daripada manusia, menyendiri, tetapi disertai dengan tafakur. Dengan kita menyendiri dan tafakur, maka hati yang rusak tadi diharapkan bisa baik. Nah, itu yang dimaksud di dalam hikmah yang ke-12 ini. La khaira fi uzlatin ay khalwatin la tafakkura fiha, wa la nuhuda li tafakkurin la uzlata ma'aha. Tidak ada kebaikan pada uzlah, khalwat, yang tidak ada tafakkur padanya. Kita menyendiri, mengasingkan diri daripada manusia, tapi kadada tafakkur. Nah, maka itu uzlah, tidak ada kebaikannya. Sedangkan tafakur tapi tidak uzlah, tafakur di waktu kita berada di tengah-tengah umat, tafakur di waktu kita berada di tengah-tengah masyarakat, maka tafakur itu tidak akan menimbulkan kemajuan. Tafakur itu tidak akan murni. Tafakur itu tidak akan bersih, sehingga tidak sesuai dengan manfaat yang diharapkan dengan tafakur itu. Nah, oleh karena itu, pengarang tadi menyebutkan bahwa uzlah yang disertai dengan tafakur itulah yang paling bermanfaat untuk memperbaiki hati yang rusak itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah." Tafakkur sesaat, satumat, itu di sisi Allah lebih baik nilainya, pahalanya, daripada ibadah kita selama 70 tahun yang tidak ada tafakkurnya. Kita baibadah, misal ibadah apa, tapi kada ada tafakkurnya, 70 tahun, maka harganya lebih mahal tafakkur sesaat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'anna bihi yasilul abdu ila ma'rifati haqaiqil asya wa ila ta'zimillah ta'ala wa ta'zimi kulli ma yurdih. Karena dengan tafakkur itu sampailah seorang hamba kepada mengenali hakikat-hakikat sesuatu. Dengan tafakkur itu seseorang bisa mengagungkan Allah. Dengan tafakkur itu dia bisa mengagungkan tiap-tiap sesuatu yang membuat ridhanya Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Apa yang pertama tafakkur itu? Apa yang pertama musti kita pikirkan? Yang pertama kita pikirkan adalah diri kita. Karena man arafa nafsah, arafa rabbah. Barang siapa yang mengenali, mengetahui dirinya, maka dia akan mengenali, mengetahui Tuhannya. Nah, jadi yang pertama kita tafakkur, yang pertama kita renungkan adalah diri kita. Apa yang kita renungkan dari diri kita? Nah, yang pertama yang kita renungkan dari diri kita adalah limadza khuliqtu. Limadza khuliqtu. Untuk apa aku ini diciptakan Allah? Nah, itu yang pertama. Di waktu kita khalwat, di waktu kita sendiri, di waktu kita mengasingkan daripada manusia, kita tafakkur, kita berpikir, limadza khuliqtu, untuk apa aku ini diciptakan Allah? Dulunya kadada, sekarang ada. Untuk apa aku diadakan oleh Allah ini? Nah, itu yang perlu kita gali daripada diri kita, itu yang perlu kita mantapkan daripada diri kita, untuk apa kita dicipta oleh Allah. Sebahagian manusia ada yang merasa bahwa dia hidup itu untuk mengumpul harta. Dia beranggapan bahwa dia diciptakan Allah hanya untuk mengumpul harta. Sehingga sebagian besar waktunya dihabiskannya untuk mengumpul harta. Walaupun itu dia mengakui atau dia mengingkari, tapi kenyataan fakta membuktikan bahwa sebagian besar waktu dia habiskan untuk mengumpul kekayaan. Itu secara kada langsung bahwa dia mengakui bahwa aku dicipta untuk mengumpul harta. Jam 8 sampai jam 5 dihabiskan waktunya untuk berusaha mencari duit. Kena malam kauyuhan guring, bangun kena pukul 7. Nah, orang semacam ini secara hal, secara isyarat bahwa dia mengatakan, "Aku dicipta untuk mencari duit." Walaupun di mulutnya kada keluar kata-kata itu, tapi tingkah lakunya menunjukkan demikian. Nah, itu yang kita renungi. Apakah bujur seperti itu? Apakah benar kita dicipta oleh Allah untuk mencari duit? Nah, itu yang perlu tafakkur. Yang pertama kita renungi hidup kita. Kita renungi berapa umur kita habiskan. Kita mengakui bahwa kita ternyata hidup ini adalah untuk duniawi semata-mata. Akhirat ada, tapi porsinya kecil, porsinya sedikit. Nah, makanya tafakkur itu nilai pahala di sisi Allah sangat besar. Limadza khuliqtu, untuk apa dicipta? Ibrahim bin Adham, Sewaktu beliau berburu, beliau adalah seorang bangsawan yang sukanya berburu. Suatu hari beliau berburu dengan perbekalan, perlengkapan yang lengkap, berangkat ke hutan. Di tengah jalan, beliau ada mendengar hatif. Hatif itu artinya suara tanpa kelihatan orangnya. Suara itu, "Ya Ibrahim, alihadza khuliqta?" Apakah untuk ini engkau dicipta Allah? Apakah engkau dicipta untuk berburu? Ibrahim bin Adham tersadar bahwa ternyata selama ini hidupku kusia-siakan. Berpaling beliau kembali dan meninggalkan seluruh yang ada, lalu mengembara ke tengah hutan belantara untuk mencari hakikat, mencari kebenaran. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita diciptakan oleh Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nah, tidak kujadikan jin dan manusia itu, ujar Tuhan, melainkan untuk ibadah. Nah, untuk ibadah. Jadi kalau kita bertanya kepada diri kita, "Untuk apa aku diciptakan Allah?" Jawabnya, untuk mengabdi kepada Allah. Nah, untuk mengabdi kepada Allah. Nah, itu bisa didapat, bisa digali dengan tafakur. Nah, berhubung ibadah ini ada yang memerlukan sarana-sarana, ibadah ini ada memerlukan dana-dana, lalu dicarilah usaha, dicarilah duit, dicarilah makanan, dicarilah pakaian, dicarilah tempat tinggal. Supaya apa semuanya itu? Supaya bisa nyaman dan terus-menerus beribadah kepada Allah. Nah, jadi orang mencari duit itu sabujurnya adalah untuk supaya beribadah. Jangan dipaling, karena mencari duit lupa ibadah. Bila tapaling, ya nitu. Nah, jadi yang pertama tafakur itu, itu dulu. Kita mengenali diri kita, tugas kita apa. Ternyata tugas kita hanya satu, adalah mengabdi kepada Allah. Tidak ada yang lain. Allah kada memberi tugas kepada kita untuk mencari duit. Allah kada memberi tugas kepada kita untuk berusaha itu ini, kada. Tapi yang ditugaskan Allah kepada kita hanya adalah ibadah kepada Allah. Dan Allah menjamin dalam banyak ayat di Al-Quran bahwa Allah akan memberikan rezeki, memberikan kecukupan kepada mereka-mereka yang ingin beribadah kepada Allah. Fal uzlatu wasilatun lahu wa mu'inatun alaih. Uzlah, mengasingkan diri itu merupakan jalan bagi tafakkur dan membantu atas tafakkur. Amun kita di tangah manusia, di tangah keributan, kita akan sulit dapat tafakkur yang murni. Tapi kalau kita di tempat yang sunyi, di tempat yang sendiri, nah, itu diharapkan ada tafakkur yang bersih. Jadi menyendiri itu merupakan wasilah, mengasingkan diri dari manusia itu merupakan membantu untuk tafakkur. Hadhihi liman laisa lahu syaikhun yurabbi. Ini uzlah bagi orang yang tidak punya guru yang membimbing dia. Nah, wa illa, jikalau dia punya guru, famukhalatatus syekh wa mukhalatatul ikhwanil ladzina yu'inunah anfa'u wa aslahu lah. Jika dia ada punya guru, nah, maka bergaul dengan guru, bergaul dengan kawan-kawannya, maka itu lebih bermanfaat dan lebih baik baginya daripada uzlah. Jadi uzlah supaya bisa tafakur. Ini untuk orang-orang yang menuju jalan Allah tidak di bawah bimbingan guru yang tertentu. Kalau orang itu ada punya guru tertentu, maka semajlis dengan guru itu lebih baik baginya. Bergaul dengan guru itu lebih baik baginya, lebih bermanfaat baginya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa'lam anna fil khalwati fawaida, ketahuilah bahwasanya pada khalwat itu banyak faidahnya. Kita mengasingkan diri, kada umpat perkumpulan-perkumpulan, kada umpat partai, kada umpat handil, kada umpat arisan, kada umpat, kada umpat, kada umpat, kada umpat, itu banyak faidahnya. Pertama, hifzul qalbi minar riya wal mudahanah wa ghairiha minal amrad. Pertama, faidahnya kita mengasingkan diri itu terpelihara hati daripada riya. Kan riya tu minta lihat urang. Amun saurangan siapa nang melihat? Selamat hati daripada riya, daripada mudahanah, dan selainnya daripada penyakit-penyakit hati, sum'ah. Nah, selamat. Yang kedua, faidahnya uzlah itu hifzul basar min afatil manzurat, terpeliharanya mata daripada bahaya-bahaya yang dipandang. Li'annan nazara ilal asya yujibu tafriqatal qalbi, karena memandang kepada sesuatu itu menimbulkan terbelahnya hati. Kalau kita khalwat, napa nang kita lihat? Kadada. Lalu hati kita jadi terfokus karena mata kita kadada nang dilihatnya. Nah, makanya sembahyang disuruh mencangangi tempat sujud. Supaya apa? Supaya mata ini jangan melihat nang macam-macam. Karena bila mata melihat macam-macam, kena hati jadi tamacam-macam jua. Nah, dengan adanya kita khalwat, dengan adanya kita bersendiri, napa nang kita lihat? Nah, selamat mata. Yang ketiga, as-salamah min afatil lisan kal ghibah wan namimah wa ghairiha minal muhlikat. Selamat daripada penyakit atau bahayanya lisan seperti gibah, nyambati urang, namimah, anjur atar, dan selainnya daripada yang membinasakan. Kita bakhalwat, siapa dipandiri? Kadada nang dipandiri. Nah, selamat dulu mulut kita daripada menyambat urang, daripada maanjur atar urang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsaru khataya ibni Adam bilisanih," kebanyakan dosa manusia itu di lisannya. Dengan uzlah atau khalwat, lisan kita selamat. Yang keempat, keuntungannya kita menyendiri, as-salamatu min suhbatil asyrar, kita selamat daripada bersahabat dengan orang-orang jahat. Orang-orang jahat ini contohnya orang-orang nang ahli riba itu orang-orang jahat, orang-orang peminum orang-orang jahat, orang-orang rentenir orang-orang jahat, orang-orang zalim orang-orang jahat. Ahli zina itu orang-orang jahat. Nah, bila kita menyendiri, kita kada tagaul lawan itu. Tapi amun kita bagaul, nah, bisa kemungkinan kita bersahabat dengan mereka itu. Lianna suhbatahum fasadun azim fi dinih, karena bersahabat dengan orang-orang yang jahat itu kerusakan yang besar pada agama kita. Kalau kita nih akrab lawan orang penzina, itu agama kita rusak. Akrab dengan orang nang katuju riba, agama kita rusak. Akrab dengan orang zalim, agama kita rusak. Akrab dengan pejabat nang korupsi, agama kita rusak. Tanpa kita sadari. Qala ba'duhum, "Ma fasada man fasad illa bi suhbati man fasad." Tidaklah rusak orang yang rusak itu, melainkan sebab bakawan lawan nang rusak. Umumnya orang tu rusak karena bakawan nang rusak. Nah, kalau kita bauzlah, kita khalwat, kada bergabung dengan manusia, kita selamat. Orang-orang yang dimasukkan dalam asyrar, kelompok orang-orang jahat, itu pandangan matanya, pandangan matanya itu bisa menularkan kejahatan kepada kita. Terutama kita nang kada kuat keimanannya. Orang nih, orang jahat, cangang lawan kita, kita bejauh aja lagi. Pandangannya itu bisa mendatangkan laknat Allah kepada kita. Apalagi kekanakan nang halus-halus tuh. Nah, jangan handak dijapa-japa ya orang nang kaya itu. Karena keringat mereka itu adalah keringat yang dilaknat oleh Allah. Nah, jadi bahaya bersahabat akrab dengan orang-orang yang masuk dalam golongan asyrar, yang sudah dianggap orang-orang jahat itu. Pandangan matanya bisa merusak agama kita, apalagi sentuhannya maginnya lagi. Apalagi makai bakas pakaiannya maginnya lagi. Minjam kendaraannya bahaya lagi. Nah, jadi semua kejahatan, maka sesuatu yang terkait dengannya adalah membahayakan agama kita. Nah, sebaliknya sama dengan orang-orang saleh, orang-orang yang dicintai Allah. Pandangan mereka itu mendatangkan rahmat. Keringat mereka, keringat mendatangkan rahmat. Semua apa yang bekas mereka adalah rahmat. Makanya orang nang mati, jar di dalam kitab fikih, orang tu mati disunatkan membawa sesuatu bekas orang saleh. Itu kan di kitab fikih ada tuh. Orang mati disunatkan membawa sesuatu bekas orang saleh. Bekas kainnya kah, bekas apanya kah. Misal kita mati minta kupiah, ya kupiah bekas orang saleh. Nah, itu memberi manfaat. Ka orang mati aja memberi manfaat, apalagi orang hidup. Bekas orang saleh. Nah, demikian sebaliknya orang-orang jahat pun demikian. Akan menimbulkan dampak kepada mereka-mereka yang belum kuat hatinya, belum kuat keimanannya. Nah, dengan kita khalwat, kita terhindar daripada bersahabat dengan mereka itu. Yang kelima, keuntungannya khalwat adalah at-tafarrugh lil ibadah wa tamakkunul mudawamah alaiha. Dengan adanya kita khalwat, kita bisa lapang beribadah dan kawa terus-menerus beribadah. Misalnya kita membaca zikir 5.000 sehari, kalau kita menyendiri kita kawa. Tapi kalau kita begaul tengah masyarakat, nah sewaktu-waktu kita ada kada terbaca karena ada acara ini, acara itu, acara ini. Apalagi macam-macam yang diikuti, ketua ini, ketua itu, ketua ini, bermacam-macam organisasi, kada terbaca wirid lagi. Jadwal ini ada rapat itu, jadwal ini ada acara itu. Nah, kalau kita khalwat, bisa ibadah kita tuh mudawamah, bisa terus-menerus. Ibadah yang mudawamah itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun sedikit. Yang keenam, faidahnya kita khalwat, siyanatu nafsihi wa dinihi minal khusumat. Dengan adanya kita khalwat, diri kita, agama kita terpelihara daripada pertengkaran-pertengkaran. Kada mau tapahual, saurangan siapa dihuali? Siapa nang mahuali? Nah, bahual itu merupakan sumber datangnya macam-macam kejahatan seperti bermusuhan, bermarah-marahan, berdengki-dengkian. Nah, semuaan itu sifat yang membahayakan. Yang ketujuh, rahatul qalbi wal badan. Dengan adanya khalwat menyendiri itu, hati kita lapang, badan kita pun lapang. Yang kedelapan, husuluz zuhdi wal qanaah. Orang yang khalwat ini akan diberi Tuhan zuhud dan qanaah. Kanapa kita kada kawa zuhud? Kanapa kita kada kawa qanaah, kada merasa cukup lawan nang ada? Karena kita bagaul. Melihat orang makai ini handak nukar, lu bahimat mencari duit. Melihat orang ini handak, handak nuruti kaitu, duitnya kadada, bahimat kina mencari duit, bahutang ka situ kamari. Nah, karena pergaulan. Dengan adanya kita khalwat atau uzlah, selamat dari itu. Yang kesembilan, wujdanu halawatit ta'ah. Nah, didapatnya manis taat. Nah, ini nang penting. Kita khalwat itu, kita menyendiri itu, baibadah jadinya manis. Baibadah tu nyaman. Qala Abu Talib Al-Makki rahimahullah, "La yakunul murid shadiqan hatta yajida bil khalwah minal halawah wan nasyat wal quwwah ma la yajidu bil alaniyah." Tidaklah seseorang murid itu benar sehingga dia mendapati di dalam khalwat itu manis dan rajin kuat ibadah, sesuatu yang tidak ia temukan di tengah orang banyak. Ini menandakan kita ni bujur. Bila baibadah itu takuat saurangan, tanyaman saurangan, tamanis saurangan pada di tengah orang banyak, itu menunjukkan kita bujur. Tetapi bila mana kita saurangan manguliat, kulir, di tengah orang banyak rajin, menunjukkan kita munafik ngarannya. Di tengah orang banyak, bah, parajinnya baibadah. Bila saurangan, sajus saja kada sanggup membaca Quran. Di tengah orang banyak, dua juz sanggup. Dalam kamar saurangan kada kawa. Nah, ini menunjukkan ada sifat munafik di dalam hati. Yang ke-10, faidahnya uzlah at-tamakkun minat tafakkuril khalis ad-daim wa huwal maqsudul a'zam bil khalwah. Bisa kawa tafakkur yang murni, yang terus-menerus, itulah tujuan yang besar di dalam khalwat, di dalam uzlah itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Uzlah atau khalwat artinya menyendiri daripada orang. Dan itu kada semua orang bisa melakukannya. Menyendiri. Seseorang bertanya kepada gurunya, "Kaifat tariq ila tahqiqil ibadah wa tahsili halawatiha?" Ujar si murid ini, "Wahai guru, bagaimana cara supaya bisa ibadah itu mantap dan manis?" Ujar gurunya menjawab, qala syekh, "La tanzur ilal khalqi wa khassatan abna'ad dunya." Kalau ikam handak mantap baibadah, handak manis, jangan memandang kepada makhluk, terutama orang-orang yang cinta dunia. Jangan dipandang. Maitihi aja jangan. Jadi jar murid, "Kada sanggup, wahai guru, ulun di pasar begana, bedagang, macam-macam nang dihadapi, kaya apa?" Nah, kanapa garang maka kada bulih memandang orang-orang nang cinta dunia itu? Ujar gurunya, "Fa innan nazar ilaihim zulmah." Memandang kepada orang-orang yang cinta dunia itu menimbulkan gelap di dalam hati kita. Nah, memandang aja sudah bahaya. Kada sanggup nang murid ini. Nya hidupnya kada di kampung, hidupnya kada di hutan, hidupnya di tengah masyarakat dan berusaha. Nah, kalau ikam kada sanggup, ini barang, fala tasma' kalamahum. Ayo ikam memandang mereka, tapi jangan mendengari pembicaraan mereka. Jangan dengari perkataan-perkataan ahli dunia. Kada kawa melihat TV lagi tuh, berita-berita. Kanapa garang kada kawa, kada bulih mendengari pembicaraan ahli dunia itu? Fa inna kalamahum qaswah. Pembicaraan-pembicaraan orang cinta dunia itu menimbulkan keras hati kita. Kita ini menalinga urang bapandir dular, pandir amas. Urang bisi amas kada, dular kada. Ini menalinga mana, itu membuat hati kita keras. Ujar si murid tadi kada kawa jua kada mendengari, guru ai nah. Betamuan hari-hari. Nah, lalu ujar gurunya, amun ikam kada kawa jua kada mendangar mereka itu, fala tu'amilhum. Jangan kerja sama dengan mereka. Jangan bekerja sama. Inya basaruan, jangan ditulaki. Urang-urang bakhil tuh, urang-urang bakhil basaruan, jangan ditulaki. Kanapa? Makanannya itu daun penyakit. Itu ujar Nabi madahkan. Nah, urang bakhil tuh makanannya itu penyakit. Kayapa mengetahui urang tuh bakhil kadanya? Takuni di kampung tuh kada ngalih kada. Bila kada tadangar menyumbang, kada tadangar baaruhan, bakhil ngarannya. Urang lah ditulaki. Urang kada bisa baaruhan tuh bakhil ngarannya. Nah, inya baaruhan jangan tulak, penyakit. Itu jar Nabi kita madahkan itu. Makanan nang dihidangkan dari urang bakhil itu daun penyakit. Nah, mun ikam kada kawa kada mamandang mereka, kada kawa kada bapandir lawan mereka, jangan kerja sama. Jangan handak bejual tukar lawan inya, jangan handak mendatangi inya, jangan hakun didatangi inya. Bah, kada kawa jua guru ai kaitu. Kada sanggup jua. Nah, jar guru nang terakhir, mun ikam kada sanggup jua itu, fala taskun ilaihim. Jangan ikam tentram kepada mereka. Ini nang terakhir, jangan tentram. Kadang-kadang hati kita nih, bila parak urang sugih asa nyaman. Nah, itu iya ngarannya tentram lawan mereka. Bila parak urang miskin, bapaluhan asa kada nyaman. Nah. La taskun ilaihim, jangan tentram kepada mereka. Janganlah dijadikan orang-orang cinta dunia itu penentram hati kita, jangan. Fa inna sukun ilaihim halakah, karena mencari tentram kepada mereka itu kebinasaan kita. Nah, ini terakhir. Jadi ayuha handak memandang mereka, handak mendengari perkataan mereka, handak bekerja sama lawan mereka, tapi sebuting. Jangan handak tentram, jangan handak merasa tenang dengan mereka itu. La yajidu halawatal ibadah man kana qalbuhu sakana ila ghairillah, tidaklah bisa mendapatkan manisnya ibadah orang nang hatinya itu tentramnya kepada selain Allah. Nah, orang tuh hatinya tentramnya bukan lawan Allah. Nah, orang ini ibadahnya kada mau manis. Tapi bila orang ini menyebut Allah, tentram hatinya, menyebut Allah, senang hatinya. Nah, orang seperti ini nang bisa dapat manisnya ibadah itu. Nah, jadi amun kada kawa bakhalwat, ini nang kita pakai. Jangan handak mencari ketentraman, ketenangan kepada makhluk Allah, terutama abnaud dunia, orang-orang yang cinta kepada dunia itu. Nah, itulah sebagian yang dimaksud daripada hikmah yang ke-12 daripada Al-Hikamul Athaiyah. Selanjutnya hikmah yang ke-13. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.